Dead on the spot ang mag-amang Harabero kan Barangay Pawik, Magallanes, Sorsogon, kan pagsasaksakon sa laog mismo kan sendangarong alas 9:30 kasubanggi. Binisto ang duwang biktima na sindaw si Lito Harabero, 63 anyos asin ang 22 anyos kaning aki na si Joshua. Sigun kay Police Captain Edwin de la Puente, anhepe kang Magallanes PNP, base sa sendang investigasyon, sinudya kan sospek ang biktimang si Joselito dangan pinagsasaksak, maging ang nag-awat na si Joshua ang daiman pinalagpas asin pinagsasaksak man. Nakuha pa kuta kang pader di pamilya na magdulag, alagad binukod asin pinagsasaksak liwat kan sospek, hasa sa dagos na bawi aning buhay. Ulit-ulit po ito na pumatok doon sa pinto. Ngayon, ang ginawa po nung tatay, binuksan niya po yung pinto at yung suspect po, mabilis na pumasok. Mabilis po na pumasok at sabi ng suspect nung nasa loob na nahiling nyo na kung anong tinipunin doon sa ko. Araw po sa daang pagkasabi niya. And sabay na po na inatake, inassault, pinundayan po ng saksak yung biktima po. Haloy ng iwal sa daga, ang pigtutukdong rason sa panggagadan kan sospek na binistong si Jason Harabero na kapamilya man sa nakang biktima na marikas na duminulag matapos ang panggagadan. Sa suspect at sa kaniya na pamilya, kung nakikinig man sa ngayon, na kung maaari lang, ipasurrender na lang nila, voluntary na lang, voluntary yung sumuko dito sa amin impilan o kahit hindi dito, kahit doon sa ibang munisipyo kung saan man siya ngayon, pati-inform na lang kami para sunduin namin, para kahit papano po, mapagaan din yung kanyang kaso, kanyang kakaharapin na reklamo. Sa presente, padagos pang pigahanap kang otoridad ang sospek na naatubang sa kasong 2 counts of murder. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.